Abdur Rahim. Tinir zubanottún ze mulloman hotá ókkol fúni felaiyón, en hoi diriya. Luwa loi ki goijjé dé? Icára. Amate. Icára. Man acara ila akhihi bihadidatin. Uggwá mattor icára goijjé dé, luwa loi icára goijjé dé, nizor uggwá báiyor ikká luwa deháiye dé, híballa ki azab asé soóziya. Fa innal malaikata tal'anuhu hatta yada'ahu. Allah pakor fírista ókkole e manúic íballa zibáye luwa dahái dahái, luwa daháiyoré nizor báiyoré, nizor uggwá báiyoré luwa dahái dor lagar, toré san hoiyóre luwa dahádde, manúic íballa fírista ókkole laánot goríbo. Añí onorár sámne telawot goijjí dé ín beggún kotolor sombonde goijjí. Rohingyar eçe kotol hom ne beci? Aró cóñço gorí hoó. Aró ki cóñço gorí? Tarare Rohingya ulda de, ehón cóñço gorí hoilé dhoóñr gorí hoó de. E beggún ulda ulda hoó gorí hoó de, loibálla. Hái, hái, hái. Kotol ki jinis zodi añára zanitam, kotol hoódde yián de gorá duror hotá, kotolor sombonde sinta bábona uddá no goittám. Kintu no zani kotol hoódde yián ki jinis. Aziya zanile ínottú basi faijjum de, incáallah. Hé. Islamor maidde kotol ziyán hoór, kotol adde sontras, jihad adde sontrasi, dhahaiti ek dhoilla no. Añára mone gorí, dhai uggwá zargói, hoódde íba, kessúye hoódde íba mujahedor dhai, ar kiyé hoódde no íba gundar dhai, ar kiyé hoódde no íba sontrasor dhahaitor dhai. Aijja haró gór baijjaile hona óibo. Tóile foriso nai, foriso ká nai? Aziya foriso loiyum incáallah. Dhai íba dekíle mottor dhai híbattún hoóde sifot ín zodi táke, íballa taitel di faijjum añára tóile fúañti fúañti, íba gunda, íba mujahed. Jihad ar mujahed, gundagiri adde sontrasgiri honodin ek dhoilla no. Kintu Mogor só uddú haçibo buli hoi zodi elan goré, yián ki sóhi óiye na golot óiye? Aró boro gorí hoó ze. Golot. Dolil, Sura Bokora 192 nombor ayat. قاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم. Tuáñrar loi zará mukabela goríbo, tuáñrar loi zará mukabela goróinna asé, hítarar loi tuáñra cúdu ketal goríba. Zará tuáñrar loi mukabela goríbo, ketal goríbo, tuáñra tarár loiyó goríba. ولا تعتدوا. Gíra no báñiba, sima longon no goríba, tajawuz no goríba. Kiyá? إن الله لا يحب المعتدين. Allah pak Robbul Alomine sima bagoiya, gíra bagoinna, córiyotor gíra bagoinnare Allaye muhábbot no goré. Tóile jihador moidanot uddá córiyotor sima asé. Jihador moidanot ki asé? Ó mare, iíne none añáráre baijja duñraiyé dé buli hoi. Bura, gura, ekbare maiyafua, ektuttún ek saitta haçi fare niki? No fare. Mana, endilla óile to musolman adde kafer ek dhoilla ói zaibo. Kafer óile añárar gura gura masum bacca ólor holla loi bol kelail ne? Hona ze? Gura gura fura di felaiyé, maiyafua morotfua no sa. Zena gorí gorí, rep gorí gorí, kún gorí, kotol gorí felaiyé ne? Mato na ze? Ó bazi, itara dum maincór abas endilla óile. Fanna hade bode ezzon hor. Musolmanor mukabela zodi kaferor mukabelar hotá hoilé, itarattún gar kec ói abas dhoóñr ówa foribó. Fariyum né incállah? hoódde musolman honodin eddoilla no. Zodi Moge zen añárar maiyafuain, morotfuain, bura manúic, gura gura zin haçi félaiye kosu haçe fán, musolmane yó zodi kaferor gura bura maiyafuain beggún ek cáttar mazé zodi haçe, musolman ar de kafer forok táibo né? Honodino sombob no, no táibo. Tóile forok óite Islamolla coriyot asé, musolman zodi kafer loi mukabalat fore, hétte ekkán sima asé. Kafer óle zendilla kosu haçe fán haçe, gura bura maiyafua no sa, héndilla musolmane yó no sai, ek cátta haçi no faribó, tarattún simat táa foribó. Sima ki? Hodin asé de ahale ketal, ar hodin asé de gaire ahale ketal. Yani, hodin jihador moidanot tiyai fare de manúic asé, ar hodin jihadolla mukabala goríbolla tiyai no fare de manúic asé. Jihadolla tiyai no fare maiyafua, maiyafuain jihadolla tiyai fare né? Mato na ze? No fare. Gura ka? No fare hoddé cóñço ka? Gura fare né? Gura? Maiyafuain? No fare. Ín óilde gaire ahale ketal. Zine mukabala goríbar kómota no raká. Endilla zará mukabala goríbar sáhos nái, mukabalalla tiyai no fare, taráre jihad, ítarare maçor mazé kotol goron nan, hún goron nan, taráre hótom goron nan jaiz nái. Ó huzur, maikkaiyórar gal marodde né jaiz nái buli hoó. Maiyafua kotol goron jaiz nái hoddé yián esposto hadisot asé. Bout hadis asé, uggwá uggwá boyan gorí. Maiyafua mari no fare. Abu Daud Corifor 2659 nombor hadis, 69, 2669, 2669. Abu Daud Corifor rewayat. عن رباح بن ربيع رضي الله تعالى عنه أنه قال. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة. Ribah ibn Rabi radiyallahu ta'ala anhu, íba formadde, añára Rosulor fúañti uggwá zuddor mazé accílam. Hotá buijjó ze? فرأى الناس مجتمعين على شيء. Manúic ól hodin ek zagar mazé goru zorai fán gorí, hé, bol kélar de eçe sairó hottú bera dijje fán gorí joma óiye Rosule dekí. Dekí baade Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, فبعث رجلا, ek sahábire di feçai fusár gorédde, fusár gorá baade, فقال انظر على ما اجتمع هؤلاء. Ó sahábare, zaiyóre ekká saá goi, sairó hottú engorí manúic óle gíri dóijje de, héçe goru zorai de náki bol kélar de ekká saá goi. Héçe ki óiye de saá goi, engorí kiyólla joma ói giyé tará. Giyé. فجاء, zaiyóre sahaba íba aái baade hoódde, فقال على امرأة قتيل. Ya Rosulallah, maiyafua uggwá mori giyói, sairó hottún beggúne berai dóri, maiyafua íbar lac sairó hottún berai dóri saádde. Hoódde, eçé ken maiyafuar lac abar? Rosule hoódde, فقال ما كانت هذه لتقاتل. En ói no fare, maiyafua to zuddor moidanor mazé maiyafua kotol ónnan, maiyafua mara zonnan no sa, kintu maiyafua uggwá mara giyé kiyólla? En hoiyére sahaba íba hoódde, وقال وعلى المقدمة خالد بن الوليد. Sahaba íba hoódde, ya Rosulallah, e jihador moidanolla komandar accíl de Khalid ibn Walid, añára keéngorí hoiyúm? فبعث رجلا, Rosul sallallahu alaihi wasallame uggwá sahaba di feçai, hoódde, فقال قل لخالد, zo, zo, Khalidore hoó goi, Khalidore zai hoó goi, eçé hottú mat beci aiyér. Aññí essát nizam mari de kiyán noile. Maitto óiye né hoiyó. Hadisor sobok, hadisor doros yián, kissá kahanir doros no. Hadisor sobok sole de thaimot salam don mana. Salam don mana ódde óile maton jayes óibo na? Maton asé? Ín kissá hoiddé na náki hadis boyan goridde? Maton dibe ki? Ze ziyót aiccó yót ke táko. Hotá gán dó fore giyói, fore giyói, ya, fore Hé. Zo, zo, فقال قل لخالد. Zaiyóre Khalid ibne Walidore hoógoi. Ki hoógoi? لا يقتلن امرأة ولا عسيفا. Khalid ibne Walidore hoógoi, yá zen fagiyé samne zate honó uggwá maiyafua mara no za, thutoli mara no za fán. Maiyafua mara no za fán. Hoói dógoi. Tóile Rosule maiyafua no maribálla oral goijjé né no goré ze? Goijjé. Cóto gorí hoó aró. Goijjé. Aró boro. Goijjé. Maiyafua mari no fare. Endilla bura mari no fare, ze burawa beci komzur, moggiya, fanduk tani tani hadir amma boi roiye. Kafer loi musolman loi mukabela óiye, duñrai loi zar mazé, itiriya, en hoi mari di fariba na? Na. Hé, fariba. Zodi híba buddí dóiya ó. Endilla uggwá buddiman bura, zibaye plan di fare musolmanor mukabela goríbolla, hendilla zodi bura óile mara za. Buddí dóiya no, bebiyari meci dói boi táikke de, siyarot fanduk tani tani. Ite mok mone buli mara zaibo? No zaibo. Dalil, Abu Dawud Corifor rewayot, 2614 nombor hadis. 2614. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقتلوا شيخا فانيا ولا طفلا ولا صغيرا ولا امرأة. Kaferor zin bura asé, tuáñra bura hore no maijjó, fuain faile no maijjó, gura faile no maijjó, maiyafua faile yó no maijjó. Rosulor forman, bura yó mari no fare, gura yó mari no fare, maiyafua yó nai kere, maiyafua yó mari no fare. Hendilla kasedore mari no fare. Kased mani hóbor gua, safir. Miyar lainge zodi fañszon mok di feça Rohingyar kempot, za zaiyóre tarar loi miting gor goi, en ken óibo de yián hóbor di feçaiye. Miting goríbolla Kutufalong lamba cíya aibar fuáñre fuáñre, ó mari, itará none añáráre dec sáraiyé de buli hoi lamba dóñl ói zai, taráre mari félai faribó na? No faribó. Dalil, Abu Dawud Corifor rewayot, 2761 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, أما والله، أما والله، لولا أن الرسل لا تقتل لضربت أعناقكما. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé Musailama Kazzab, itar fokkottún ekkán siñçí di feçaiye, duwa manúic. Siñçí di feçaiye de, siñçír mazé Rosulor gail asé, kafer ólor fokkottún. Endilla endilla ehanotor hotá ól asé, ze hotá Rosulor canor mazé biyadobi. Endilla biyadofana hotábattára ól lekí ekkán siñçí Rosulor hañsé di feçaiye. Rosul sallallahu alaihi wasallam yián kúli sai bade tará duní zonore hoódde, iín haze baze Musailama Kazzabe lekí de óine. Ítara hoódde, ó, añára uddá Islamiyot. En hoibar fuáñre fuáñre Rosul sallallahu alaihi wasallame song gorí hoódde, أما والله, e huciyar, huciyar, Allar kosom, Allar kosom, لولا أن الرسل لا تقتل. Zodi kaset hoódde íba, hóbor uggúa hoódde íbaré zodi kotol gora zai faitto buli, mani kotol gorí to no fare, zodi kotol gorí faitto buli, لضربت أعناقكما, tuáñra dini zonor gordan añí ehón mari ditam. Endilla siñçir mazé biyadobana hotá iín loi tui aiccós, guccaye toré mari ditam. Zodi córiyotor mazé kaset mari no faitto de yián, no mate ar, no buzór diya. Yián táito buli buzér ene hoó zone no mate de to gucca gorí. Allahu Akbar. Tóile kaset mari faribó? Maiyafua mari faribó? Bura mari faribó? Zodi mare de óile kafer ar de musolman honodin ek no óibo. Héñtte bout dhoilla forok ói zaiboi. Kafer ar de musolman ek dhoilla ói zaiboi. Uitará kafer, itará hom az hom kafer no óile sontoras ói zaiboi. Hín de kaferor bela. Kafer zodi maiyafua mari no fare, kafer zodi bura mari no fare, kafer zodi gura fuain mari no fare, tóile musolmanor moloi mari faribó? Mato na? Rohingya mastor mari faribó? Moloi? Daktor? Maijjé né? Sógoi, kaferor zodi mari no fare de óile, musolmanor alem, musolmanor daktor, musolmanor mastor, Rohingya uggúa mozlum kemfor mazé kotol ódde, tóile buzá zadde, kaferor maron nan mana de eçe zagar mazé zodi musolman mara zadde óile, ín ki kaferottún hóraf óibo, hóraf ham naki bála ham? Incállah, alhamdulillah, samneyo no óibo, ehóno mac, dui mac, tin mac dóri ulamaye keram ólor mehénnote, Rohingya murubbi ólor mehénnote, alhamdulillah, Rohingya mozlum mora bondo óiye né ze? Zodi samne more, samne zodi ó, ín hone mare, hara hara mare, ítarare hótom goríbolla toiyar né incállah? Incállah toiyar né incállah? Sob somoi prostut táiba. Katel zara asé, tarar sát dile añáraró ki hóti asé, samne fúniba. Aiyís, sobor goró. Sura Maida. Mukabbir? No laibo, no laibo. Sura Maida, eto boro mahfil, onora somabec olla, giya tiya ín no rakíba né. No diyo eçe ar. E no diyo ber óiyo. Sura Maida, 32 nombor ayat. Allahu Akbar kabira. E ayator mazé uggúa manúic marar sombonde ekka gorí huciyar gorí fúni, han kúli fúna foribó. Thík asé. Allar asara no goijjó ze onorare bot boçailam de no. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Ze honókiye zodi honó uggúa maincóre maijjé de no, ene ene sun sun na hok, honó uggúa manúic zodi musolman zodi mari fela, أو فساد في الأرض, otóba zominor mazé honó ekkán fosad fetna no fela de héndilla uggúa manúic, sadaron manúic uggúa zodi kotol gorí fela, ezzon maijjé de no, ezzon maijjé de no, فكأنما قتل الناس جميعا. Híbaye tóile ezzon maijjé de no, gura duniyair mazé zedukkún Allaye manúic banaiye, hín beggúnore mari félaiye fán. Ezzon maijjé de no, gura duniyair manúic beggúnore mari félaiye fán, soman. Asóle kotol hoddé íba hontú aiccé? Kabil ar Habil. Kabil? Kabile Habilore kotol goijjé de na Habile Kabilore kotol goijjé de? Aijja lóti monot táfan ekkán hotá hoi. Kabil hoddé éçe kof cúruttún. Habil hoddé éçe ha. Toi zar cúruttu kof asé, íba katel. Íba ki? Katel. Katel. Tóile aijja lóti hare hone maijjé yíanot hoité mone hoó dóile Kabilor cúruttu ki asé? Kof. Kof. buzá foribó de íba katel. Duniyair mazé zedukkún húnahúni óibo, maramari óibo, kotla kotli óibo, hín beggúnor guná cúru goijjé de, daháiye de Kabil, kún gorí daháiye de nizor báiyoré, hítar amolnamar mazé uçíbo. Tóile ze honókiye uggúa maincé zodi, uggúa manúic zodi kotol ó, híbaye ekzon maijjé de no, gúra duniyair mazé zedukkún manúic asé, beggúnoré kotol goijjé fán hoódde. Aññí ná, Allaye hoiyé de. Hone hoiyé de? Sura Maida, 32 nombor ayat. Rohingyar bútottún uggúa alem moribó de no, uggúa mastor, daktor moribó de no, uggúa giyani elomdar moribó de no, bolke híbaye gúra Rohingyare mari félaiye. Haré mari félaiye de? Céc. Mor báiyain, alhamdulillah, ettefakiyotor nom mazé uçí giyé de onora dekór. Añára beggún uçí zaiyum boi. Ar emni incállah. Tóu uggúa manúic zodi zinda raké, ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Ze honíkiye zodi uggúa maincóre zinda rakíbo, manúic íbaye uggúa manúic zinda raikké de no, bolke íbaye duniyair manúic zedún asé, beggúnoré zinda raikké fán. Yián mani, manúic uggúa zodi kúnor mazé fori zargói, yahá tok ke uggúa blood diya, rokto diya, hospitalor mazé goijjé goijjé lou no fai mori zargói. One zodi rokto diyó, manúic íba onor roktor dara ki óiye? No mate. Baiccé. Héen óile one uggúa manúic basai loiyón de no. Kotolottú ók, morattú ók, bolke one gúra duniyare, duniyair manúic zedún asé, beggúnoré zinda raikké fán, alhamdulillah. Alhamdulillah, onorar awaz íba ó rastat zaibo né? Alhamdulillah. Accá, Sura Maida, 32 nombor ayat. Hoó de, maille keén óibo? Maille ki óibo? Sura Nesa, 93 nombor ayat. Ikká sóo onora, ikká saiba de na. Sujjo befar, onora ni hono goittó hoiye abar. Ar ikká sai faribá né onora, náki ar mikká saiba? Hé, ar ikká no sailé añí waz bondó gorí dim. Ar gín kelasor moto onorar age loite hoiyi. Ar noile añáttu hámaka fora zaibi. Iya fora giyé ki hoiyi? Sura Nesa. Ho nombor hoiyi de hosai? 30 bóle. 93. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Ze honókiye zani fúni icca gorí honó uggúa muminore zodi kotol gorédde óile, zani fúni icca gorí, hotá buijjó, zani fúni icca gorí honó uggúa muminore zodi kotol goré, hún goré, hétte íbar bodola ki, cásti ki? فجزاؤه جهنم. E manúic íbar bodola, e manúic íbar cásti jahannam. Ki nam? Jahannam. Aró cóñço. Jahannam. Jahannam. Hodinolla? Dui tin dinolla? Tablet biyar innan gola di, oda hottu 5 lak tiya di surali ainne, zabin di ainne hono? Na. No diyan ayat íba Allahor. خالدا فيها. Jahannamor maze hámicalla zaiboi. Zodi uggúa muminore icca gorí zani fúni zodi kotol gorédde óile, Rohingyar kemfor maze zeduggún kotol óiye, kotol ín ki kafere goijje na musolmane goijje? Musolmane. Mosjid íba kafer na musolman? Musolman. Zani fúni naki onno fai mari diye de? Zani fúni. Aijjó cóñço mati ítara. Zani fúni. Zani fúni. Ítarar bodola jonnot óibo de no nize? Aró boro? Jahannam. Jahannamot za foribo tarár. Aró ki tarár uore? وغضب الله عليه. Ei zani fúni icca gorí kotol goijje de, hún goijje de, tar uore Allar gozob. Har gozob? ولعنه. Allar laanot. وأعد له عذابا عظيما. Hítalla Allah pak Robbul Alamine abar especial toiyar gorí raikké boro boro dordonak azab. Boro boro azab ól toiyar gorí raikké hakkulla. Maijjé de no zani fúni. Allahu Akbar. Arek ayat. Hare no maitto hoór, maille ki gorá foribó yían só. Yade zani fúni maijjé de, onno fai fori giyói. Onno fai fori giyói de. Mane ene marer de fai goré ni, fori giyói de Abdus Somodor gat. Lefot maijjé de hare? Fai goré, foijjé de? Mori hon gese. Keén goríbo ela? Keén goríbo yíanor hotá hoór. Sura Bani Israil, 33 nombor ayat. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Ibá kotole hótar no asole. Búle hóta óiye de, kotol óiye de, ibálla uggwá alok ayat asé, boyan goijjúm. Ibá óilde kesasor mosolat zai. Mari zodi félaiye de óile, íbar sasti to jahannam hamicalla. Tofsiror mazé lekédde, إلا من تاب. Sirik goré Allah na hamicalla jahannam, kafer Allah na hamicalla jahannam. Ibá yó to kún goijjé de, ibá musolman no né, kolima foijjá no né, ibá kiyólla hamica jahannamot zaito? Sual. Hó, no zaibo, hamicalla no táibo, zaile yó firi aibo. إلا من تاب. Ibá zodi ki gorí fare? Namate kó, toba goijjé de óile, itará no buzér. Buzór né no buzór? No buzór né buzór? Duniyan ekkán. Allahu Akbar. Hé, zodi kesas lo, toba goríbolla firi aiyé de óile, ó, añí Abdul Hamid taré kotol goijjí de ibá añí eri. Añí toba goitto saidde, jahannam hamica no sai. Jahannamot zaito no sai. Tóile toré basai lowa foredde eri, thík asé. Kesas. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Honó uggwá nofsóre, honó uggwá maincóre kotol no goríba, mogor hókkor uore zaré kotol goríbar hókum, taré goríba. Zeén kotol tuáñra no goríba. Hé, honíkiye zodi gorí félaiye de óile, ومن قتل مظلوما فجعلنا لوليه سلطانا. Honíkiye zodi endilla kotol gorí félaiye de óile, hétte híbar wares zará asé woli ól, tarálla ekkán hók asé, kesas lon. Ki lon? Kesas. Kesas mani? Bazarot bese né? Bodola hondilla? Oñl uggwá haçi félaiye Abdus Somod tar sultan naiye, ítar bodola di tar oñl haçi felon. Zodi suk uggwá hana gorí félaiye, ítar uggwá suk hana gorí felon. Theng ekkán haçi félaiye, ítar ekkán theng haçi felon. Foran uddole félaiye, foran uddole felon. Tar nam ki? Hé, zodi kesas no loi baade, woli óle zodi mani lodde óile, hóde no, kesas hók kelor, tiañ fucá di somadan goró na. Hé, nodde óile, tiañ fucá ibá diyotor mosola. Ín ulamaye keram ólottú fusár goijjó, noóile moloik ókkolor hañsé no zaiba, eçe fúni felaile. Moloir hañsé za foribó, kesas, diyot dile, tiañ dile, ki diya foribó de yián, moloittú fusár goijjó. Eçé hoilé moloir hañsé ar no zaiba, ín wazot fúnni en goibá tuáñra. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا. Kesas loito hoiyé bóli, hóde kesasor bodolar mazé diyot diya zaibo, tiañ diya zaibo, tiañ diya zaibo, hoiyóre hóde añáre 100 kuthi tiañ diya foribó. فلا يسرف في القتل. Saiyó, saiyó, tuáñre ketal zibá asé yíanot, kesas loibolla tuáñre hoiyé bóli, dite hoiyé bóli, abar ibáye der bóli sas, esraf no goris, ibáre usan, uldha zulum no goris. Zedur córiyote hók diyé, hók yían mozin goribi de. Héçe abar yíattún aró bec takaza no goris. فلا يسرف في القتل. Yían hoiyé, إنه كان منصورا. Allaye zaré kún gorí félaiye, taré duniyait ekkán modot gorír, ahératot ekkán modot goríbo. إنه كان منصورا. Allaye to taré modot gorér de yián, ítar bodola lowa bái. Tóile modot gorér bóli Allaye, Allar bol faiyós bóli, dóro gorí 1 kuthi thiañ kúzi faribá na? Córiyote zeddúr kúzito hoiyé, zeddúr dito hoiyé, eddúr baade ar no zais. ولا يسرف في القتل. Allahu Akbar. Zodi hotá oká búle, ek mare der Abdus Somod taré mari félai hoiyé diba. En óile ki óibo? Íbar hotá hoór. Sura Nesa 92, uba 93. Yar agor gó boyan gorí de ayat. وما كان المؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Hono ki uggwá hono mumenore, mumenottún hono mumene hono mumenore kotol gorí no fare, no fare, mogor kotol ói zailói, búle zodi ói zagói. ومن قتل، من قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة. Zodi endilla mumenottún búle zodi hono kotol ói zargói de óile, híbaye uggwá mumen gulam azad goríbo. Gulam azad ehón asé né? Gulam azad goríbo, baade ki ki goríbo, iín moloittú fusár goijjé, aññí no hoiyúm. Hétte óile kuthi thiañ magile ham no óibo, hétte óile gulam azad gorá. Ar kessú nái. Allahu Akbar. Tóile kotol, yián ki bála ham córiyotot nái, attún aró bura ham ar nái? Ar no mate gó? Babaji, itará no mate. Yattún aró bura ham ar asé ze? Nái. Onorár awase bakbar lói songi uçá foribó, yián de no nái. Onorár jozba loi añáttu hotá aibó de, onorá no aibó. Aññí yó dhuli zaiyum goi. Yattún aró hóraf ham Islamor mazé nái. Ze hamolla hámicalla jahannam óiye. E cóñço no. Hóde huzur hókkor uore kotol gorí faribó hoiyé de, yián tuwai dir, yián dahái do na. Añára ín goittám. Dahái dile gorí faribá né? Incállah. Gorí faribó de, itará át tulo sai. Hodine no tule. Alsi, alsi, bazi, gali. Át tuli rakón. Allah añára ze hamolla tulli yián fura goríbar toufik nosib goró. Amin. Át lamon. E zurani ó báñgi ói alsi ói giyói, ya sai ene matone. Kiyór uore kotol gorí fare? Córiyote hín zette dahá dibo, onottú hín amol gora foribo saiba. Buhári Córifor rewayat, 6878 nombor hadis, 6878. Buhári Córifor rewayat. عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم. Hono uggwá musolmanor hún, hono uggwá musolmanolla jayez nái, halal nái. Mani hún gorónnan jayez nái bilkul. Ze musolmanre, ze musolman noye, يشهد أن لا إله إلا الله. Ze musolman noye kalima foijje, héndilla uggwá musolmanore kotol gorónnan, hún gorí felonnan ki nái? Aró boro gorí hon amar baf. Jayez nái. Jayez nái. Hé. Kotol gorí felonnan, hún gorí felonnan jayez nái, zibaye kalima foijje, وأني رسول الله. Añí rosul de yián ze manúic gobá diye, mani Allah, Allar rosulor uore iman ainné. Héndilla manúic íbare kotol gorónnan ki nái? Jayez nái. إلا بإحدى ثلاث. Mogor tinnan zagat, tin kisimma manúicore kotol gorónnan jayez. Ho kisim? Tin kisim. Ho kisim? Tin kisim. Monot rakíban, ekkán ekkán aziri loiyum ehón. Ek nombor, النفس بالنفس. Ekzonore kotol goijjé de óile híbar mukabalat ubare kotol gorónnan, kesas lonnan jayez. Ibare kotol goijjé de óile ibar zagar maze ibare kotol gorónnan, kesas lonnan ki asé? Jayez. Ek nombor kesas. Ibar bodolat ibare kotol gorón jayez. Zodi ibare mari kái félaiye, zodi ibare mari félaiye de. Híin abar sur gorí gorí no. Sur gorí gorí no. Córiyotor ahkam mozin, dalail soho, especial gowa soho, héndilla gorí somabecót aní, gúra koumor muúntu aní, héndilla gorí zodi goré, asóle gorá foredde foijjonto cikkalla sámne zate oinno kiyé kotol no goré. Cikkalla kotol gorá foredde eçe leftinor kunot loi zai mari dile, hoóde kesas loiyé de añár báiyoré mari félaiyé de hétolla. Coriyot mozin óiye náki sontorasi óiye? Sontorasi óiye. Coriyot mutabek am monzorot aní mara foribó. Há? Zitare maijjé ítarar bodolat mari felon. Ekkán. Dui nombor. Was-sayyibuz zani. Yián onoráttu gorá foribó saiyó. Saudi Arobor mazé, Malaysiar mazé zamai ói giyói. Héntu táiyoré thiañ foicá di feçar. Marketot zai tin zon thík gorí aiyé. Eça hottú aibá de, zena gorí gorí zargói. Uitattu yó beça asé, ibattúno beça asé, uitattuno beçi asé. Biya ta zena kor. Ó tui maro diri maro na. Eén hoi maro ya. Ite itattú, endilla bura manúic iba, ibattú tinnó tinnó bou táki zenat dóijje de. Coriyotor mazé ibare mari felaito hoiye. Saiyó, samne zodi honó biya táiye zena goródde óile, endilla gorí mariyum diya. Eén hoi zodi mari deháita buli, gura koumolla cíkka óito, tuáñre yó sontoras no hoitám, selút goritám. Ki goittám? Ya, endilla zena goríya onorar eçe hom né? Cóñço gorí hoó na? Am ói giyé zena. Zamai tók goi no tók goi. Gura hoó, gura hoó, boicca hoó, zena am ói zargói. Ze koumot zaiba zo, fote fote zena. Bou asé, ubattú zamaiyó asé. Dure ke zaite añárar yíñot asé. Sairgúa fua eri ar ezzon loi zai óide bóle, Malaysia hotá hoi, beçaiye hoó de fua sairgúa kulot loi bidiyo tuler añár bouwa zai ói buli hoi. Ar no zai keén goittó hoó de íte dine din bór eskulot fori táke, házinna ali yó de ibare e tut goríyore de, ekka goríyore ibare cánti diya no foribó norom báca di. Yíano no faile íte iba no zaibói né. Saiyó na, zar goidé zedún maiyafuain asé, ar ezzon loi loiyóre zamai félai. Buzá foribó de, something is wrong. Éçe bútore búl asé. Íte ziín hók asé, ín adai no gorédde. Endilla uggwá boyan asé, hukukuz zaujain. Bou zamair hók. Bou hoóñtte no dai, bou keéngorí zóliba. E sombonde uggwá boyan asé, ar mouzu íba no. Étalla ikká no zaidde. Tóile biya ta zena gorí aré maron nan? Jayez. Aró boro? Jayez. Jayez. Honikiyóre mari félaiye, íbar mukabalar mazé íbare maron nan? Kesas lon nan ki? Jayez. Jayez. Biya ta zena gorí maron nan ki? Jayez. Ar uggwá wal mariqu minad din, at-tariku lil jama'a. Musolman uggwá zodi musolman táki baade, mumin baade, íbaye zodi aste gorí din eri di kiristan ói zagói, dormo zodi bodoli féle de óile, murtad ói zargói de óile, íbare kotol goron nan ki? Jayez. Hoó noye? Jayez. To ere sida kinga maro? Fotót tíyaiye de Rohingya bahadur, íbare ke dóri maro? Uçe goli ore kuñur fuzor duwa, kuñur fuzor duwa hodin na? Asé. Thénghalir mazé nizor cúddo sóge sai aiccí de, yían mahfil. Yían hoiyó aiccí, alhamdulillah. Sairó dhakottún fara, ek far gura, 70 femili gura, kiristan ói giyé de, añí ar de onor moto musolman. Kiristan ói giyé de, ek far mani 70 femili, hín beggúnore 100 zon laibo né? Hoó na ze? Kintu kotol goron nan jayez hoó de, zará murtad ói zagói. Ítaralla jayez. Nobire gail doiya bair óiye, tuñí íbare tuaiyóre de kotol gorí no faro. Ziba dormottú neili giyé íbare kotol gorí no faro. Biya ta zena gorí farar mazé bosobas gorí de íbare kotol gorí no faro. Íbare mariyóre thóle de aga gura íbare de mari no faro. Kessú biroh, ene mukóttu honó ekkán gail diyé buli, dóri aní baijjai mari felor. Hé, enot dóile ítara mujahed hoó zaibo na sontoras? Sontoras. Héndilla sontorasi solbe na. Osombob, e koumor fúañti honódin borkot no táibo. Hé, sóhir uore zaré maror, alhamdulillah, ebbar no, ítarare selut goittó mani ekkuare bukot bazai loito. Ai, ó bái, tore lat diri, córiyotor moto maroiya, ai. Tóile jayezor surot hoán asé de? Hoón asé? Hái, hái, hái. Dreinottún lal lal rokto bair ó, letrinor bútore murda, lac. Dreinottú lac, rastar hañsat lac. Hín Moge ai maijjé dé na Musolmane? Musolmane. Hoódde huzur, ín kiyólla hoór? Onoré dó mari félaibo. E óite moot foijjonto zodi e hotá ín hoói mora fore, incállah tohóno cóhidor doroja, incállah hédin ói zaiyum de, incállah. Allah taala añára beggúnore hoibolla toufik douk. Naraye takbir! Naraye takbir! Naraye takbir! كلمة حق عند سلطان جائر. Zalem baccar muúntun, zalemor gussát boi hók hotá hoónnan boro jihad. Jihad goille óibo niki? Ei, sonala. Inire añí hoói de. Hukukul aulad uggúa bohós asé. Añár bohós no sole de, endilla bohós nai. Fottek bohós YouTube ot asé, fori saiyo. Fua íba keéngorí faliba. Ó buzó? Hukukul aulad, fuaindor hók ki? Abar hukukul walidain, maa bafor hók ki? E alok alok mozur uore añár boyan asé, fúinto mone hoile héntu fúinno. Channel ot asé, alhamdulillah. Samne aró mozur uore uçíbo. Eçé Ruáingar bútore ze biyaram kune kune asé, ínottú kutte kutte nelaito mone, incállah. Te ki hoiyé de? Ar gele, ó, tin kisim bade, ar jaiz asé né? Nai. Nai. Ín bade ar oinno gín marer de óile, íba ki? Sontras. Íba honodin sóhi no. Íba loi kafer loi honodin beckom no táiba. Accá, huzur, yián beci boro guná tóile kiyamotor din foila cúrut hísab loibo de sombonde. Buhári Córifor rewayat, 6533 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى بين الناس بالدماء. Kiyamotor din foila cúrut, kiyamotor din foila cúrut mazé, foila fotom hísab gora zaibo de kúnor sombonde, kotolor sombonde. Ítara ke ikká sar manúic loror dikká. Ar nozorottún nozor firai no fare. Bazi onora bout bar fúinno, ar boyan to kena aijje sikka loi no fare. Bout zagar mazé sikka loi félaiye. Hoi fare. Mani, keéngorí fúna fore de yián. No buzibe ya, ar kemole no buzibe ya. Ya ki hoiyé de, mui hora félai ítara. Ki hoiyé de ya? Kiyamotor din foila cúrut kiyór hísab óibo? No mator gó? Kotolor hísab. Ó huzur, edin no gó moulovi sáb accíl de, yar mazé edin íbaye nomazor hísab óibo hoiyé de. One kiyólla abar kotolor hotá hoór? Yián no cúdu. Ze hono ekkán ebadotor sombonde Rosulottún hono maincé fusár loiyé, "Ya Rosulallah, kiyamotor din kiyór hísab óibo?" hoilé, manúic íbar matár sul óite théngor nok foijjonto saitó age. Sai baade íbare hoitó de, íba zodi gali mikká ódde óile nomazot, íbare hobo de kiyamotor din nomazor hísab óibo. Ar zodi beci bokil mikká óile íbare hoitó de, kiyamotor din foila cúrut malor hísab óibo. Beci selfadura mikká dekíle ítare hobo de, kiyamotor din foila cúrut jihador hísab óibo. En hoi hoi hoitó. Ere bútore kúnakúnir zomana zodi ói zagói, ettún amma kiyamotor din hísab kiyór óibo? No mato gó? Kotolor hísab óibo. Kintu ere bútore beci bák sóhi honnán nomazor hísab fán. Nomazor hísab. Sahihul Jame, 2573 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Kiyamotor din foila cúrut hísab gora zaibo de kiyór? Aró boro? Nomazor hísab. Nomazor hísab mani hondilla nomazor hísab abar íba? Nomazor hísab mani foila cúrur mazé banda uggware dóri fusár gora zaibo, nomaz foijjó né? Hoódde no fori. Solo. Allah, more ekka durai dór, mui 50 cán none kempor mazé mosóit bandi diyum de. 1 lak cán none etimhana solaiyum de. Bad zagói. 1 lak cán etimhana, 50 cán mosóit, Ruáingga beggúnoré dui bela dui bela hána hábaiye. En hoilé uddá foila cúrut zodi nomaz foijjó né hoilé, na, en hoilé solo. Ere ar hono hísab nai. 50 cán mosóit bandi diyé de ín céc, bekar. Ruáinggare dui bela hána hábaiye de ín bekar. Zodi one ki no fore de óile? Nomaz no fore de óile. Nomaz asé, ar ui beggún asé. Nomás foijjó né? Hoóde foijjí. Ó, tóile yar baade ar ki ki goijjó soó sai. Yar baador hísab oinno gín. Nomás nái, ar honó hísab nái. Hoóde aññí duwá duwá kurbani gorá, añár bafe háli nomás no foré de, kiccú no faibó, zuru zuru guñrar dim. Kiccú faitó no. Hé, nomás táa foribó. Étalla tó hoóir, ze mujahedottú nomás nái, híbare mujahed hoiyó laf nái. Mujahed hoitó, mujahed hoitó íba nomás no foré, ze Allalla foran di fare, íte Allalla nomás kiyá no foré? Ó, Allalla foran di fare de óile, Allalla cómoi adá gónta yián diyóre nomás fori no fare? Tó no foré de mani buzá za de íte sóiyi mujahed no, ebele neruya. آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز۔ Ettún otuddá maf nái, sairó hottú kafere berai dóre de thaim otuddá. Tóile nomásor hotát kiyólla gelam bái, há? جا بجا قرآن میں اے مومنو تاکید ہے، سستی مت کرنا نمازوں میں اگر فہمید ہے۔ ساتھ کوئی بھی نہ دے گا تمہاری حشر میں، ہاں تمہیں دیں گے نمازی ہی سہارا حشر میں۔ مومن و کافر میں گر کچھ ہے تو ہے یہ امتیاز، یعنی مومن ہے نمازی اور کافر بے نماز۔ Mumin ar de kaferor mazé forok tuaito mone hoór, cúdu matro nomás. Aññí ki hoikká ki de añára aní de ola? Há? Kiyamotor din foila cúrut kiyór hísab óibo de? Kotol. E durot así no? Hoto huzur, kotol yián tóile héttor boro. Héttor boro, kiyamotor din foila cúrut hísab loibo, héttor boro de. Ó. Héttor boro cúdu no, aró héttor boro eddúr soón, ar uggwá hádis fúnai onoráre. Ar ikká soón, azi ikká ká soón, mobailor uzu. Ahare, keéngorí hoitám aññí ya. Ar ikká no sailé ya hádis forai félai ya. Ikká saiyé mottón añáttu bafani, íba ikká ká sar, tóile ar inoré dam no der, en buzá zar. En buzá zailé mottón añáttu añáttu forai zagói. Ó mor baf ól, beci no, ar adá gonta anik bordac goró na. Faribá né, incállah? Sai hondora hondora no faribá? Alhamdulillah, onorá ki Allah tullin, Allah no zane? Zane. Añío zani, tarfore onoráre ekká gorí. Accá. Uggwá kotol hoddé íba Allar nozdik hoddúr bura, e sombonde uggwá hádis fúnai onoráre. Tirmizi Corifor rewayot, 1395 nombor hádis. Tirmizir rewayot, 1395. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم. Allah pak Robbul Alaminor hañsé duniya yián guñça báñgi zonnán, guñça báñgi zaile zeddúr ocánti no, guñça duniya báñgi zonnán zeddúr bura no, uggwá mumin musolmanoré kotol goródde óile, uggwá muminor hún, uggwá musolmanor rokto, guñça duniyai báñgonottún aró beci dami. Guñça duniyai zodi báñgi zagói, Allalla honó porwai no. Kintu uggwá musolmanor hún kotol óibo, yián Allar hañsé guñça duniyai báñgonottún aró ki? Beci bura. Monot táibo né ze? Ar uggwá hádis fúno tóile, hoddúr bura de yián. Tirmizi Corifor rewayot, 1398. Yar agor uggwá giyé de 1395. 1398 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallam e formadde, لو أن أهل السماء وأهل الأرض. Rosul sallallahu alaihi wasallam e formadde, zodi asman wala zedún asé, asman wala aró boro, وأهل الأرض, zominor mazé zedún asé, asman wala de zomin wala zeduggún asé, hodún asé malla? Allahu Akbar. Kuti kuti Allar zeduggún firista óite, manúic óite, jin óite, asman wala de zomin wala, beggún zodi اشتركوا في دم مؤمن. Asman ola adde zomin ola, uggwá manúic kotol gorar mazé zodi beggún cíyar táke, beggún? Fañszon náki duniyar beggún? Duniyar beggún cíyar táke óile, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "لأكبهم الله في النار." Beggúnore Allah pake jahannamot dhalibo. Óto beggúnore jahannamot di félaibo de. Córik asé de yián Allah, ó, beggúnore jahannamot don nan Allaye porwá no goribo. Zodi uggwá mumenor kotolor mazé asman ola adde zomin ola beggún ki táke? Amate. Tirmidhi Corifor rewayot, 1398 nombor hadis, esposto hadis. Cóñço ne boro guná yián? Bout boro. Cóñço ne boro? Bout boro. Allahu Akbar. Ar uggwá hadis, Ibne Majah Corifor rewayot, 2620 nombor hadis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعان على قتل مؤمن ولو بشطر كلمة. Ze honó uggwá maincé zodi modot goré de óile uggwá mumenore kotol gorar mazé, honó uggwá maincóre kotol goríbolla zodi ki goré? No mate. Ó bazi, ítara no mate diya. Direct Allaré bisar din diya. Uggwá mumenore kotol gorar mazé zodi honíkiye ki goré? Modot goré. Modot goré. Modot goré de óile hottór modot yián, ولو بشطر كلمة. Matro zodi ek lain, uggwá zodi sotor, uggwá kalima loiyó zodi modot goré de óile, uggwá kalima mani hondilla onoráre buzái di. One no zo kotol goittó. Fún gorí hoódde, ítare mar, mar hoódde eçé mim alif ro, mar. Alif ó félai do, ro yó félai do, ma ó asé. Cúde mim ma. En hoiyé diya. Ítare ma, eddúr hoiyé de mar hoiyé né? No hoó. Cúde ma hoiyé de eddúr mazé. Arobir mazé óile uqtul. Uqtul hoódde eçé, uqtul mani mar. Uk, en hoiyé de, tul no hoó. Uqtul mani taré mar, mar hoódde cobdo ibát. Arobir mazé uk hoiyé de, tul no hoó. Guñça lofzó hoiyé né náki oddók hoiyé de? Rosul Islame formadde, ولو بشطر كلمة. Uggwá kalimattú zodi, uggwá zodi addainna horof hoódde óile yó, hétte ibálla ki azab asé? لقي الله عز وجل. E manúic ibá kiyamotor din Allar loi mulakat goríbo de, Allar loi dol óibo de. مكتوب بين عينيه آيس من رحمة الله. E dui sogor mazé kualot ekkán leká táibo, manúic ibá آيس من رحمة الله hoi, Allar rohomotottún manúic ibá dure hoi, kualor mazé leká táibo. Leká yián loi kiyamotor maçot duñribo. Allar rohomotottú dure óile foristaye beçai loibo né ki bare? Allar rohomotottú dure ói zaibo. Cúdu matro ki hoiyé de? Uk. En hoiyé Arobi, ene añára Rohingya bacát hoilé mar no hoó, ma, en hoiyé de. E durot, e dur modot uddá gora no zaibo. Hé, modotor mazé zodi duniyai guñça táile, Rosul Islame ki hoiyé, beggúnore hoçé dibo? Jahannamot. Jahannamot dibo. Uggwá manúic morat, beggúnor zodi ki táke? Córik táke, beggún jahannamot zai. لأكبهم الله في النار. Beggúnore jahannamot di félaibo Allah. Accá. Hoó huzur, maf taf asé né? Uggwá hadis boyan gorí onoráre. Abu Dawud Corifor rewayot, 4270 nombor hadis. 4270. Maf taf asé né só? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ذنب عسى، كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا من مات مشركا أو مؤمن قتل مؤمنا متعمدا. Allah pak Robbul Alamine saá de óile manúic uggwár duniyar guná beggún maf gorí di félai fare. Allaye manúic uggwár guná beggún maf gorí fare né no fare? Fare. Mor baf ekká gorí dhoóñr gorí fare né no fare? Fare. Fare. Tobe عسى الله أن يغفره, saádde óile guná beggún maf gorí fare. Kintu إلا من مات مشركا, kintu ó manúicolla maf nái, ze manúic niki cirik goríyore moijjé, cirikor obostár mazé moijjé, íballa ki nái? Maf nái. Íballa ki nái? Maf nái. Ó bazi, ki juan no óibo? Ín bóle bahádur uçé. Musolmanor awaz fúni tottora no foribó, kemfo gura, entún uni awaz íba eçé zaibo de. Hái, hái, hái. Mor bazi ól norom gorí gorí beci din táikka de no né. Ar norom tákibar nái, inde gom gorí sída bóle maijjebo de, baribó de, maribó de. Añárar maramari dekí, añárar endilla normi dekí bade to fitba. Accá, laiyo. Ar uggwá, أو مؤمن قتل مؤمنا متعمدا. Otóba en uggwá mumin, zibá niki ar uggwá muminore zani fúni kotol gorí mori giyói, héen óile manúic íballa honó maf nái, honó maf nái. Cirik gorí mori giyói íballa honó maf? Honó maf? Nái. Mumin zibáye zani fúni kotol gorí mori giyói íballa honó maf? Nái. Nái. Yíanore buzódde yíanor alamot. Honó maf nái. Elai ar hoto boro guná. Muslim Corifor rewayat. 2616 nombor hadis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، mara to duror hotá, من أشار إلى أخيه بحديدة, honó uggwá maincé zodi nizor uggwá báiyor ikká ekkán zodi luwa loiyóre zodi icára goré, kessú de no faida. Huzuror holom moton. Honíkiye zodi icára goré de cúdu ekkán luwa loi, en hoi diriya. Luwa loi ki goijjé de? Icára. Namate. Icára. من أشار إلى أخيه بحديدة. Uggwá matro icára goijjé de, luwa loi icára goijjé de, nizor uggwá báiyor ikká luwa deháiye de, híballa ki azab asé sóziya. فإن الملائكة تلعنه حتى يدعه. Allah pakor fírista ókkole e manúic íballa zibáye luwa dahái dahái, luwa daháiyore nizor báiyore, nizor uggwá báiyore luwa dahái dor lagar, tore san hoiyore luwa dahádde, manúic íballa fírista ókkole laánot goríbo. Onora huzur no sino? Engori saida gore niki ba uçe diri. فإن الملائكة تلعنه حتى يدعه. Allah pakor fírista ókkole luwa daháiye de manúic íbar uore laánot gorat táibo, zetún foijjonto íbaye hátottún luwagan no ere. Luwa yián no ere foijjonto fírista ókkole ki gorat táibo? Laánot gorat táibo. Ikká no saiyó, ar ikká sóna ze ki? Somoi fura zargói de no ne? Laánot gorat táibo. Gelo. Ji, arekkán, areggwá boyan fúno. Areggwá hadis. Rosul sallallahu alaihi wasallamor rewayat. Rosul islamor hadis, dekón na? Rosul islamor rewayat age de kella fara nai, mata matilla. Ei endilla ai zaibo de. Demak, se clear zaibi. Tirmizi Corifor rewayat, 2163 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتعاطى السيف مسلولا. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, hono uggwá mumine ar uggwá muminore ekkán dóñr dibo de, tolowar dibo de, yián uddá dár asé de entú no dibo. Mani dhafor bútore golai dibo, súrir dhaf asé lage. Ehón dóñr dhaf asé na? Nai. No mato gó? Nai. Nai, dóñr dhaf hono nai. Age súrir dhaf accíl. Kintu Rosule hoódde ki, ekzonore ekzon ekkán súri dódde, báiyore báiye dó tolowar gán loang goi dódde ba, dibar somot de yián dhafor bútore golaiya diyo, uddá no diyo. Ya, oso zodi dhafor bútore no táki, uddá tákte óile, zare dór híbaye yiánore deki, hono yián loi more mari dene hono óibo buli hoi ekka gori dhoraibo de, ekka gori cúba aibo de, yiánot uddá guná óibo. Ekkán doó dibar cót musolmanoré, doór dár asé dé, eçé ottú no dónnan mana. Onottú doó yián diya foredde óile, dárottún one dóri, dárottún báiyoré diya foribó. Sógoi uggúa muúminor hoddúr kimot. Osíte dooraibó dáror entu dile. Dór tor doó loi aiyén hoibar cómot dárgan loi doó, toré haçiyúm aiyén hoiyé fán. Eén uddúa no lafan. Hodé inde doór hotá, doó de átot asé, doó sára hoó. Abu Daud Córifor rewayot, 5004 nombor hadis. E hadisor mazé ki hoiyé sóoze? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. Honó uggúa musolmanoré ar uggúa musolmane, wá, en gorí uggúa dholla diya, hoçé duaror cérottún ailí. Atikka uggúa wá hoi dholla laga de, hé, dók di dholla de, dholla laga ziyán asé, yián uddúa musolmanottún musolmanoré dholla lagannan uddúa jayez nái, haram. Tolowar dahón de haram de haram. Luwa daháile to foristar laánot. Tolowar dárottú dónnan jayez nái. Ín uggúa uggúa hadis onoráre boyan goijjé ze. Dorozar céttun eilí wá hoi dholla lagannan ki nái? Jayez nái. Jayez nái. Tóile iddúr uddúa zodi jayez no, uggúa mumin musolman, híbare dóri, zoolot gólai otóba leftinor kunot gólai kotol gorónnan jayez óibo ké? Zodi kotol goré, hóde munafek de gorí félaiye de, dúrai loi zai félai céc. Keén goijjé de? Bazi boro munafek de, oçal di félaiye de, mari félaiye de munafek. Munafek de bóle mari félaiye de duñrai duñrai. Munafek de mari félaiye de. Asóle tuáñttú uggúa húsuli tákon accíl, maron nan jayez háre, íbare maron accíl. Zaré maron jayez nái, íbare zodi marot dóile, te tuñí ki mujahed né sontras? Sontras. Sontras. Sontrasor zaga honódin duniyait no tá. Allaye hámaka íbare muhúllot diyé de, eddin ne din íbattúno foçot gola foribó. جیسے کرنی ویسے بھرنی ہے ضرور۔ Zendilla goríbo hámaka e notija loi moribó. Tóile mari félaiye hoddúa? Munafek de ítare mari félaiye, dór ítare. Dóri mari félaiye bóle, fotót duñrai duñrai munafek de bóle. Ó bái, ki gorí one báfi só na? Góror mazé salon maijjé de, salonor mazé diyé de isa mas loiyar de. Ói kilo mile de hodú loi. Otóba bera tera ari. Kúb moza gorí salon raindé. Rati atikka laijjé taijjé binna bozorot to dito monot nai diba baic ói giyói. E Sokina biye zodi duñri deci wá loi, drenor loi ze deci sóho mela de, bekuf ne sala? Bekuf. Aró boro gorí hoó ze. Bekuf. Te keén gora foribó de? Saloni félai diya foribó de, há no zaibo de tolla. Deci bani zodi baic ói giyói de óile, híbare onor foót át diyóre dui félo. Sabonor guri di dui félo dholi dholi. Kiyá dholi óre raká foré no, salon baic ói giyói, añí boddo félai diyum de. En hoi zodi boddo félai de, ó bekuf, luçi fatiya soler de no ne? Gusto aníle rañdíbi hontú, indi isa mas baic ói giyói de. Abar gusto uddá rañdí no faille hoçé báfi deikké. Gusto rañdíbolla deikké, íbar raksa na, salaki gossa na. Ó, íte munafek de duñrai théli loi zai mari félot diri. Marot diri, folai no gorot neng gorí mari félot di, há. Keén gora foitto de? Ó, íte munafek diri, dóri baijjai baijjai ore, híbar kolbot nefak asé de, munafiki asé de, ínore dur goró na. Salon baic ói de, ín félai do na. Hín félai no di, ekkuare zodi deci uddá félai do, híba to uggúa deci, Arkanor zominot, jihador moidanot hazot aibo de endilla uggúa bahadur. Fotór mazé hátiyar loi, tolowar loi tíyaiye de endilla bahadur no niba. Hé, ekka gorí munafek óile óiye ri, yián baijje tuñí bair goró na, deci uddá félai do. Hélle binna Arkanor zominot jihador moidanot lama foribó. Hé, ette tuñí deci ín hoçé faiba, bahadurir hoçé faiba. Íbare rakó sóli, íba hazot aibo. Keén ze? Hazot aibo na naki behazot ói zaibo? Hazot aibo, ói kabala dibo to. Rakó. Oboicco hazot aibo. Otoso góror kunot boi táikke de hóde íte kessú no, beci sida manúic. Íte ailot kulot no baze. Góror kunot boi táikke de ettór duñá loi sokka kelai kelai, íte ailot kulot no baze de íte gom. Hotór mazé tíaiyé dé bahaduri loi, hé, ite munafek óile tui taré thík goró. Ba gom deccí to, deccí baka báñgi felor, ekkore félai do, drenot goijja goijja. Házot aibó, en no goijjó. Hoóde huzur, endilla zodi félai diyé de óile, duñri ai, hoóde añárar bái 500 cóhid óiye Allah dile. Hoçé, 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 kemp 17-or kunot fañs zon cóhid óibolla zaga no hoóde na. Fañs zon cóhid óibo de. Cóhid óibo né no óibo, só, esposto hádis. Bela dolil hotá no hoóir añí. Añár góror banaiya no, Rosulor hádis. Buhári Córifor rewayot, 6875 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا التقى المسلمان بسيفيهما. Zodi hono duwa musolmane tolowar loi zodi afosor maze báiye báiye zodi mukabela gore, mulakat gore, hontu hátiyar loi musolman bái aiccé, añí uggwá musolman bái, afosor maze mukabela zodi tolowar loi, tolowar dehón nai, ki asé dehón? Hátiyar loi zodi mukabela ói, hétte dini zonor obosta ki? فالقاتل والمقتول في النار. Katel ar de moktul dini zon jahannamot zaibo. Rosule cóhid óibo hoiyé de naki jahannamot zaibo hoiyé de? Te añárar bái 500 cóhid óiye hoór dibi ki hotá? Hoçé zaibo de? القاتل والمقتول في النار. Onorar moto sual mone mone zeén uçé Rosulore yó goijjé. Sáhaba ókkole fusár gorédde, قلت يا رسول الله، يا رسول الله، añára buzídde betal mikká ká buzír, هذا القاتل فما بال المقتول. Ya Rosulallah, kotol goijjé de yián to buzilam, íte kotol goijjé de tolla íte jahannamot zaibo de yián buzilam. Uba kotol hon, abar moron, yián to buzi no faillám. Íte moijjé bóle jahannamot zon. Íte buzi no farir, onorar monor maze sual uiththé fani di. Rosule juwab de, وقال وكان حريصا على قتل صاحبه، إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Mori giyé de hítattún uitare mari félaibar lalot accíl, mari no fare de, bezutor maze foijjé ar íte mori giyé de. Zut gorí faito buli íte uitare mari dito. Tóile zut gorí no fade íte uzan mori giyé de. Ítattú lalot accíl de uitare maribar. Etolla íte yó hoçé zaibo? Jahannamot. Sóro gorí hoó de aijjó. Jahannamot. Jahannamot zaibo. Musolman, musolman zodi tolowar loi mukabela gore. Accá. Endilla zomana uggwá aibó hoiyé de Rosule song gorí hoiyé. Endilla zomana uggwá aibó de, kiyólla maijjé de hoitó no faribó de, en uggwá zomana aibó de bóle. Rosule song gorí hoó de. Muslim Córifor rewayot, 2908 nombor hádis. والذي نفسي بيده. Rosul sallallahu alaihi wasallame song gorí de, Allar kosom, Allar kosom, ze Allar kobzai kudrotor maze añí Muhammador jan asé, e Allar kosom hái hoidde. Song goille hámaka ekkán hotá hoó foribó to. ليأتين على الناس زمان. Hámaka, hámaka manúic ólor hañsé en uggwá thaim aibó, en uggwá somoi aibó, manúic ólor hañsé, لا يدري القاتل في أي شيء قتل. Katel zibá kún goróinna asé, maroinna asé, híte uddúa no zanibó de, zare maijjé, tare kiyólla maijjé de. Manúic uggwá mari félaiye, ítattú zodi honíkka fusár goré, ítare kiyólla maijjé, íte hoi no fare. En uggwá zomana aiyér, aiyér no, Rosule song gorí hoiyé. Aiyér hoiyé de na naki song gorí hoiyé de aiyér de yián? Song gorí. Abar aiyér hoódde hotá yián ekkán no, ليأتين. Cúruttu lam, cécottu tossíyola nun. Endilla zodi onora honomikká fo, lame takid ba nune takid sokila hoó ibare. Endilla óile hámaka, hámaka hotá yián buzái de. Hámaka, hámaka aibó en ekkán zomana. Ze zomanar maze manúic yá maijjé de, kiyólla maijjé hoi no faribó. ولا يدري المقتول على أي شيء قتل. Abar ze niki mori giyói, híte yó no zanibó de yián, no zanibó, yián no zanibó, híte kiyólla mara giyé de. Moijjé de íte kiyólla moijjé de hoi no faribó, maijjé de íte kiyólla maijjé de hoi no faribó. No mato gó? Hoi no faribó. Onora abbú to giyó gone no mato de. Maroiya yó hoi no faribó kiyólla maijjé. Moroiya yó hoi no faribó kiyólla moijjé. Hé, en ekkán zomana aibó, aiccé né zomana yían? Incállah, zomana yían zodi foóñse, zomana yían zodi aiyé, honódino añára zomana yían aibólla cesta, honódin aitó nodiyum incállah, zodi aiyé yó, zará aníbo, tarálla mukabalalla incállah añára toiyar. Al Kuranor alo. Naraye risalot. Allahu akbar kabira. Dilor mazé imani jozba táile óibo, hono tokbir no laibo ar. Hóde huzur hoóidde ri, añáttu ehón ebbe redi ni, añí nomás duaiyó fori de manúic ni, training ó faiya ni, keén goittám hoóidde ri, honnúa loi zaitam añí, honnúa loitam añí. Beci manaitó sainné no farir diya. Somadan loiba né? Somadan loiba né? Kuranottú somadan loiba né ze incállah? Ó bazi, tará somadan loiya no de bála no mater ar. Ó bái, e maik no mate de, tokbir dil de ela, ikká saida goré niki tuáñra? Iba ki ba, ki manúic añí kessú buzí no fari. Ó tokbir dil de, maik no mate de, tala etún saida ikká de, ikká diyan na de, juab di no farer de. Ai, bole ar uggúa aiyér. Ki hoiyé de? E, tala endilla mazé ar matá há de. E, somadan. Sura Hujurat, 9 nombor ayat, somadan nang lo. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Allah pak Robbul Alamine formadde, duwa mumenor, musolmanor dháiye zodi afosor mazé maramari goré, añí hoddé né Allah hoddé? وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Zodi duwa mumen, duwa mumenor jomate dháiye maramari goré de óile, ítara dini dháiyore milai dogói, milai dogói. Islah gorí dogói. فأصلحوا بينهما. Ela abar hoór. Hóde milai dito añára kúb sainní. No mane. Ki hoó? Na, añára ítarar fúañti maintam no, tarare kobul gorí loitam no, tarar fúañti añára táitam no. En hoó. فإن بغت إحداهما على الأخرى. En hoibó de yían Allah zane. Zodi tejawuzi goré de óile, gaddari goré de óile, no mile de óile, no, hámaka tarár lou háiyum de, zedún asé beggún furaiyum de, añára tarár loi miltam no. En hoi zodi milibálla toiyar no de óile, فإن بغت إحداهما على الأخرى. Uggwar uore ar uggwá zodi tejawuz goittó saá de óile, hétte Allah hoódde, فقاتلوا التي تبغي. E duniyar hókumot, Islami hókumot, Islami hókumot no de óile Ruáingga zedún pablik asé, hé? Sorkar zodi Islami ó, sorkaror uore lazem. Zodi sorkar Islami no, musolmanor dolottú lazem, endilla híba zibá no mane, فقاتلوا التي تبغي, zará no mane de asé, tarare thiki thiki maron nan musolmanor uore hók. Aijjé né? Aijjé né? Asé né? فقاتلوا التي تبغي. Zibáye no manibo, na no millum en hoibo, thiki thiki maro goi tarare. Hone hoódde? Incállah, zodi héndilla milaibar somot zodi honikka na no millum en hoódde óile, añára íbare maintam no, incállah. Maniyum né? Hone hone maniyum sai? Át tuli fele de hoda dore. Héen no goijjó? فقاتلوا التي تبغي. Hé, zeén hoiyé héen firi aiccí. Étte keén óibo? فإن فاءت, zodi loti aiyé de óile, فأصلحوا بينهما بالعدل. Hétte koum gúraye tarare milai dogói, milai dogói, insafor sáte. Kiyór sáte bole? Insafor sáte. Ére insafor sáte uggwá cóbdo diye kiyólla karone? Ói, ói, tuáñra za goijjó goijjó, tuáñra za goijjó goijjó, mili zogói, en óile ham no óibo. Ítarattú ekkán rag asé, ítarattú 10 zon maijjé fuain. Ítarattú ekkán rag nái? Toi rag yíanor bodola hámaka muúntu aiyére ene azazi goríbo de. Kintu hotá hottú zai zodi boro hoó, ótote bodola lo, hétte beta loibo de, etolla Allah hoódde, فأصلحوا بينهما بالعدل. Insafor sáte tarare milai do. Insafor sáte mani checking gorí baade, ítara ítarare hodún zulum goijjé, ítara ítarare hodún zulum goijjé, borabor borabor gorí di baade milai do. Allar insaf hondilla deikkó na ze? وأقسطوا. Insáf goró goi, insáf goró goi. إن الله يحب المقسطين. Allaye sóhi insáf gorí milai doinnare muhábbot goré. Sóhi insáf gorí milai doinnare ki goré? Muhábbot goré. Namate gó? Muhábbot goré. Muhábbot goré. Tóile añára zodi héndilla, añárar bútottu zodi honikka héndilla somaze somaze, jomate jomate, báiye báiye, Islame Islame zodi héndilla táke, añára beggúnottú milai diya foribó. Zodi héndilla milto no sá, ín beggúnor mukabela gora foribó, incállah. Naraye takbir! Naraye takbir! Naraye takbir! Al jihad wal jihad! Naraye takbir! Mujahide Arkan! Zindabad, zindabad! Mujahide Arkan! Zindabad, zindabad! Naraye takbir! Hái, hái, hái. Cómoi aigiyói, huzur aigiyóre, onoráttu dór fora no foribó ar. Añí fúra diyum ehón, incállah. Fúra diyum mane fúra giyói. Ar 5 minit. Huzur aiyé fán eri, añí to onorá dóri rán foribó, huzur aiyé fán. Huzur aiyé aiyé asté asté. Añí ín onoráre bonus dite ar cómoi céc. Tóile zodi mukabelar mazé zodi no mane, zará no mane, tarár loi mukabela goríbolla hoiyé de hone? Allaye. Sura Hujurat, 9 nombor ayat. Ei kotol hoddé yián eto marattok jinis, yiánottún añára beggúne zodi hefazot táki, bái, musolmane musolmane zodi maramari ó, yiánor mazé honódin hóti kaferor óde no, ódede musolmanor óde. Ódede har óde de? Ódede har óde? Sura Anfal, 46 nombor ayat. Allah ayator mazé hoór, وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. E mumin, Allar etaat goró goi, Rosulor etaat goró goi. ولا تنازعوا. Afosor mazé hoijja no goijjó, hoijja no goijjó. Hoijja goille ki óibo? فتفشلوا. Selfadur ói zaiba goi. Hoijja goille selfadur boni zaiba goi. Hoto no, añára kaferor mukabelat zaile sokto ói zaiyum goi, nahi he. وتذهب ريحكم. Kaferor dilor mazé ekkán musolmanor dor asé de, dor yiáno Allah pake bair gorí felaibo. Nize de selfadur ói zaiboi, ói zaiboi. Musolman hoiyóre kafer óle dhoraito de, dor yiáno neeli zaiboi. Musolman mani dhoraito de mani iba ki hotá? Eto boro boro mahfil ólottún, eto boro boro awaz, takbiror awaz neeledde, ettefakiyot dehá zadde, maçolor mazé joma ódde, mitingor mazé joma ódde, tarbiyar mazé lain dóri tíyaiyóre tarbiya lodde, training lodde, ín dekíle tarár kolbor mazé dhor gólibo na neelibo? Amate gó? Gólibo. Zodi eno kaiya hóde aijja Ruáingga 10 zon mori giyói, só zon mori giyói, háñt zon mori giyói. Héen ódde óile tara bolor tole át diyóre bolor tol baijjaibo. Hoibó de sówa zaráre dhorailam, tara tara mari céc ói zargói, añárattú ká mara foré. Ítarattú ekkán musolman hoi dhor accíl de, dhor yián uddá neeli zaibi. Ítara de afosot ettefak nai, añárattú tarare ká dhora foré de hoibó. Etolla mumin hoddé ibar power, يد الله على الجماعة. Ettefakiyotor sáñte táka, yiánor mazé Allar modot, Allar modot aibó de ettefakiyotor sáñte tákile. Fariyum né incállah? E cúdu kotol hoddé yiánottú zodi ze koum basibó, alhamdulillah, ehón baiccá no nize? Namate kou? Ehón baiccá. Aijja gura 2-3 mac dóri fúna zadde. Alhamdulillah, honó zagattún kotol óiye, kún óiye, endilla fúna giyé né honó? Tóile buzá zadde, alhamdulillah, koum thíkot aigiyói. Añára yó aste aste redi ói zaigói. Ze koumor bútottún sóhi mujahed toiyar óibo, e koum íbaye kamiyab óibo. Ze koumor bútottún sóhi mujahed no neeli, sóhi mujahed toiyar no ói baade, jihad, jihad hoi zillaile e jihade gurar dim faibo. Sóhi mujahed toiyar ówa foribó. Ettefakor sáñte, córiyote zen óiye. Fariyum né incállah? Maramari dóddo sári di faijjum de incállah? Báiyore báiye normi bortau gorí faijjum de incállah? Dohón zodi dhor lagon manúic dóile hoijja bazon jaiz óibo keén? Ene maramari, ene uggúa maramari ziba jaiz óibo. Eke ekkán doder de yián zodi, uggúa dhor lagan zodi jaiz no tá. En hoódde yá, ei, hóbor asé, sai daktor háiye dóile. En hoiyóre soór goi de dók de íba jayes óibo néki? Íba baade maramari dók de bollok bollok íba jayes óibo né honó? Mor bái, ain Allar waste aijjó cómoi asé, añára beggún buzí aiyí. Aijjó mouka asé, aijjó cúzuk asé, añárar dece añárare dhak mare. Ruáingga zedún bahádur ól asé, hín beggúnor hañdor uore koumor guñça hók, koumor guñça hók Ruáingga bahádur ólor fiçor uore. Ítara zodi fiçor uore loi baade beci boro óiye buli hoi sokka kela de, zuwa kela, one spade marat táile, ar koumor hók íba adai óibo né? Guraiye goríbo né ehón? Guraiye ká? Maiyafuainde ká? Guraiye no goríbo, buraiye to mori zaiboi. Burai ín hailla bina céc ói zaibi. Ítara, añára hailla bina céc ói zaibi, bazi ki faiye eçe zikir askar gorí onobóte koborot dóli burai giyói. Ítara honodin fikir no goríbo ín. Guraiye no goríbo, kiyá? Ítarar to aijjó buddí no. Ar guraiye hoóde dhoóñr óile goríbo deri ó kena no. Dhoóñr óile mottor hoóde añár baba tarare bóle Moge fittir. Eddúr hoibó de. Kintu zulum za asé, ín beggún añára nizor sóge dekí, añára hoiyó fari, añárattú ehón takot asé, añára zodi ehóno Islamor bútore goli, imanor pawarore barai, Islamor pawarore barai, otometik musolmanor bahádur jowan ólore kafer óle tittire hafi baade Arkan sári zaibo né, incállah. Náraye takbir! Náraye takbir! Náraye takbir! Allah beggúnore cúru óite céc foijjonto za hotá hoiyí, ín beggún mazin amol goríballa toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ekbar cér for huzur aiyó fán. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.